Nonii. Nonii. Alustame. Toi. Okei. Nii, meie oleme siis täna lõpuks jõudnud stuudiosse oma Salgaga. Oli aeg. Oli aeg. Ja kes meil siis siin täna on? Nii, mina olen Aleksia. Ma olen Henri. Ja mina olen Caitlin ja meie oleme 3 uudishimulikku noort EBS gümnaasiumist. Ühtlasi oleme ka klassikaaslased. Jep. Ja mis asi see siis meie podcast hakkab olema? Et meie üritame siis teile, kallid kuulajad, tuua kõrgharidusteemalisi topikuid. Et räägime siis nendel teemadel Eesti ülikoolidega, et tulevad meile huvitavad külalised siin ja küsime nende käest küsimusi, mis meid huvitavad. Ja siis neile järgnevates saadetes tulevad külla nende ülikoolide vilistlased, kes siis räägivad oma kogemusest. Ja üritame siis sealt kõik õppida midagi. On ju? Jaa. Nii. Aga millest me täna räägime? No täna me kõigepealt tutvume üksteisega. Laseme kuulajatel siis meiega tutvuda. Räägime enda, ma ei tea, kellel siis on tulevikuplaanid juba olemas ja kellel mitte. Ja jah, lihtsalt. Siuke tuttavaks vabas vormis rahulik siuke jutustamine. Nii, kellest me siis alustame? Ma arvan, et kõige kergem oleks alustada Caitlinist, kuna... Kohe tanki. Ma ei tea, sul on kõige rohkem rääkida. Sa tead kõige paremini, mis sa teha tahad. Nojah, see on tõsi. Et ma ütleme nii, et 7-aastasena otsustasin ära, et arhitektiks võiks saada. Ja ega siis sealt maalt ongi kõik minu sammud on olnud sinna suunas, et lõpuks siis see unistus nii-öelda siis täita ja astuda ülikooli siis arhitektuuri õppima minna. Aga ega selles suhtes mul täpsemat veel ei ole, et et ütleme, et mida täpselt arhitektuuri tahaks minna õppima, et ma olen selles suhtes, mul on mingi plaan on olemas, aga ma olen ikka enda teekonnas veel täitsa alguses, et on veel kuhu minna, ütleme nii, et aga kaugel siis näiteks Henri sina oled? No selles mõttes, et selles mõttes, kui kaugel ma olen, ma ei saa nagu öelda, kuna mul ei ole planeeritud lõpp-punkti ja alguspunkti midagi sellist. Isegi lapsepõlves ma kindel, ma ei teadnud, kelleks ma saada tahan. Ikka veel ei tea, kelleks ma saada tahan. Politseinikuks ei tahtnud saada? Ei tahtnud. Ei, ma kindel politseinik. Ma olen klassivend tahtnud saada politseinikuks, aga... Ma tahtsin üldse moeloojaks saada. Tegelikult. Ja ma olen nüüd omadega ärikooli jõudnud. Elu on veider. Mis on moelooja? Moelooja, nagu disainer, vaata. Ja. Ma üritasin joonistada ka, aga elu on näidanud, ma oskan neid käsnaga alles joonistada. Ega mis asi on moelooja? Moelooja. Nagu sa... Disainer, jaa. Aga disainer on nagu teine asi. Ei ole või? Ei. Näevad, õpime iga päev õpime. Ehk siis sinul siis otsest sihti veel nagu isegi mitte ei ole või? Ei gümnaasiumi peab ära lõpetama ja arvatavasti tahaksin kindlasti nagu, kui ma gümnaasiumisse juba tulin, siis peaks nagu ülikooli ka minema. Nagu peaks. Peaks jah, aga selle jaoks ma ei tea, mis ülikooli minna. Perfektne podcast praegu siin uurimiseks, mis teada saada, mis ülikooli minna. Ja ma arvan, et väga paljud saavad samastuda sellise mõtteviisiga praegu. Ja mina olen täpselt samas paadis Hendriga. Ma tean, et ülikooli on vaja minna, ma tahan minna sinna, aga kuhu, miks, mida, absoluutselt ei tea. Ma tegelikult varem oli plaan minna nagu välismaale. No see, ma arvan, on kõigil praegu. Aga nüüd kasutame selle K-tähe sõna ära, koroona ja kõik mu plaanid lihtsalt kukkusid kokku nagu. Ja pluss Itaalia oli mu esimene number 1 nagu koht, kui minna ja võtta näpust on ju. Eks ole. Ehk siis nüüd, ja ma Eesti ülikoolidest ei olnud absoluutselt uurinud, et nüüd on täpselt samamoodi nagu perfektne lihtsalt kuulata, ma ei tea, ülikoolidest, nende vilistlaste kogemustest, ma ei tea, mida nad soovitavad, mida nad ei soovi, kõike sellist nagu. Just. Ja tihtipeale ongi just see, et
et ei oskagi, kuna tegelikult maailmas on valikuid väga palju ja ka Eestis tegelikult on väga palju valikuid ja võimalusi ka. Aga lihtsalt ongi see, et no nii-öelda safe plan, leiad ühe, no mis ma siis edasi vaatan. Aga nüüd, et ongi elu on ettearvamatu, et siis nüüd ongi ideaalne siin teha ennast tuttavaks nii-öelda, et mis olukorras siis me praegu oleme. Jah, rääkides ettearvamatustest, et ma olen nii palju kuulnud enda mingi kas tuttavatel, et plaanivad ühte asja, on ju. Et noh, ma muidugi ei taha öelda midagi sinu kohta, aga sul on kõik planeeritud, on ju, aga sa kunagi ei tea, millal sul nagu mõtled, kanna pöörde oled nagu ei, ma lähen hoopis automehaanikuks, on ju, et sa kunagi ei tea, et nagu... See on täiesti tõsi, et seepärast ka, et on ka just huvitav, et laiendada oma silmaringi, et siis näha, et kas see on ikka tegelikult see asi, mida tahaks teha, et võib-olla ongi just see, et kui ma ikka jään enda juurde, siis lihtsalt ma saingi endale kinnitust, et ikka tahaks ikka arhitektuuri minna. Ma üldse nagu, ei saa aru, kuidas sa nüüd üldse, sest 7 aastaselt sa said selle idee, et saada arhitektiks. Kuidas? Ma 7 aastaselt ma läksin esimeste klassi. No ütleme nii, ma avastasin enda jaoks legod ja siis hakkasingi mängima nendega ja mul vanaisa oli tisler ja tal oli kodus oma puutöökoda ja siis tegi ikka mu nukkudele mööbleid, aga siis lõpuks ma hakkasin lihtsalt talle ütlema, et millist ma nagu võib-olla tahaks või millist maja tahaks või nii. Ja siis vanemad ütlesidki, et kuule, et sul on nagu veits annet ka, et nagu selline ruumiline mõtlemine. Ja siis väike laps ikka kõik räägivad, et kelleks seda saada tahad, et mingi, et mängime pätjapolitseinikut, et ma hakkan pätiks, hakkab politseinikuks. Ja siis ma mõtlesin ka, et ma tahaks ka nagu mängu tulla ja siis küsisingi, et kas ma saan nagu kunagi tulevikus ka seda teha. Ja siis nad ütlesidki, et jaa, arhitektiks saad õppida, kui sa tahad. Ja see oli raske sõna ja väiksena õpidki need rasked sõnad, uued sõnad ära ja siis see käiski nagu mingi katkine grammofon ringi ja siin ma nüüd olen 11. klass endiselt sama. Ei, see on tegelikult nagu imetlusväärne, et ma tahaks ka, et mul oleks ikka plaan olemas juba, aga läks veits teistmoodi, aga ma olen ka rahul sellega selles suhtes, et kõik võimalused on avatud ja tegelikult ka rõhutame siinkohal seda, et kunagi ei ole liiga hilja alustada. See on ka tõsi, jah. Et hästi palju on ju igast neid elavaid näiteid, et kes on hiljem ümber mõelnud ja avastanud enda tegeliku kutsumuse. Nii et meil on praegu kõik väga head soodsad võimalused siin. Ei no jaa, tegelikult sa rääkisid, sa alustasid legodega, avastasid selle oma selle hidden talenti, mis sul võis olla, aga samas nagu nii palju inimesi võib olla, kellel arvavad, et neil ei ole mingit talenti, aga nad lihtsalt ei ole kõike proovinud veel. Neil võib olla mingi salajane asi kuskil naha all peidus, et millest tegelikult on väga head. Ma praegu vaatan sind, ma mõtlengi, et ei tea, mis sinust veel saada või asja võib saada. Eks ma näe. Ei, Henri tegelikult tundub täpselt selline, et ta üllatab lihtsalt üks päev. Aasta üllataja. Ja ma arvan ühte asja ja ta teeb hoopis täpselt risti vastupidi midagi täiesti teistsugust. Ei no ega tegelikult ju koolis ka, see on tegelikult huvitav, võib-olla peakski rääkima seda, et okei, et ülikoolid ja nii, et aga me käime ju EBS gümnaasiumis nagu business, mis mõttes, et meil ei olegi esimene idee business, mis värk sellega on. Et räägi siis, Henri, kus sa siia sattusid? Ei, ausalt öeldes ma ei ütleks, et mul ei ole esimene värk business, aga nagu mis business on nagu see suurem küsimus. Aga nagu business on lihtsalt selline kerge asi, mida öelda, niisugune äri. Nagu kõige äri kõlab niisugune asi, nagu seal on palju raha. Kes sa oled ärimees? Seal võib olla ka palju kahjumit, ütleks nagu, mitte nagu palju raha. See on niisugune riski business, ütleks siis pigem. No kõik on tegelikult elus business, et mis ma ka, et mulle öeldi seda nii palju, et okei, arhitektist, mis on mingi kunstikooli läinud või ma ei tea, mingi matemaatikat rohkem mingi reaalkallakuga või nii. Aga tegelikult ju, ongi just see, et kuna elu on ettearvamatu, siis kunagi ei tea, millal seda võib aja minna. Ja jah, ega ma arvan, ma niimoodi umbes sattusingi, et just in case. Ei, tegelikult business, äri, nagu see on igas, jos sa tahad arhitektiks saada, see on ikkagi, sa teed äri. Sa müüd oma ideid ja värke. See on kõik nagu käib kokku, nagu sa saad seda kõigele peale panna. Siduda nagu seda, just. Ja tegelikult ega mis see äri on ka, või üldse ükskõik, mida me ka ei õpiks. Hästi palju loevad ju tutvused. Et seda ma tõden iga päev, et tutvused on nagu väga...
mul üks sõber räägib kogu aeg, et kõikidele ka tuttavaks saab, et ta on kogu aeg kõigiga väga hea sõber, kuna no ma ei tea, ta ütleb, et nagu et sa kunagi ei tea, kes võib olla sinu tööandja, aga nagu see on ikka noh, jah, ühest otsast nagu, kes võib olla su tööandja, aga pigem tahaksid ise su tööandja olla, et nagu, kes võib olla su ta võib sind aidata, et sa saaksid kellegi tööandja. Ja, täpselt. No ja Alexia, kus sa siia said? No ma ütlen ausalt, mul tegelikult leidis see EBS-i mu EMS, et ma olin hädas selle kooli valikutega ja kõigega ja siis ta leidis selle ja talle meeldis ja siis mõtlesin, et vahet ei ole, et proovime siis ära, et mis on ja pean ütlema, et ma olen väga rahul nagu enda valikuga. Ma leidsin teid, me jõudsime podcastini kuidagi kes läbi kooli. Kes oleks arvanud, et nagu et õpilasfirmade tunnist kuidagi siia. Aga no näete, see on jällegi vist elav näide, et kõik on võimalik. Tuleb lihtsalt kätte võtta ja nii. Ja me võtame siis ka ennast siin kätte ja katsume saada targaks. Täpselt. Jaa. On teil lisada midagi? Ma ütleks, et ma arvan, et praegu vist saime tutvustada ennast kuulajale. Kuulaja saab nüüd teada, kellega on tegu, keda ta hakkab kuulama. Analüüsida, leida, kellega samastus võib-olla kõige rohkem. Kusjuures meie sotsiaalmeedias Instagram on vist meil praegu kõige aktiivsem. Et seal kindlasti võite julgesti kommenteerida meie tutvustuspostituste alla, et kellega te kõige rohkem samastusite. Ja kui te leiate meie podcasti mitte meie Instagrami kaudu, siis meie Instagram on of.futurum. Just. Nii et followige, kui te olete mitte Instagrami kaudu meid leidnud. Ja tegelikult me vist oleme Facebookis ka. Ja, see on veel. Ja, aga võite seal ka ikka of.futurum, leiate meid ülesse. Jep, aga kohtume siis juba oktoobris, kus meil on siis juba esimene ametlik külaline. Just. Et võite Instagrami või kuskile saata meile küsimusi ka, need, kes on ka samamoodi hädas nagu mina ja Henri. Ja neil on veits kiirem, et on 12. klass juba käsil. Et kui teil on mingeid küsimusi, mingeid kiireid, mida me ei jõudnud küsida, siis kindlasti andke teada, et jah. Proovime teid aidata kõigest pääst. Oleme kõik samas paadis. Varsti me hakkame ütlema arvatavasti ka, kes hakkavad tulema meile, mis ülikoolid niimoodi. Ja kui hakkavad tulema, siis te võite kindlasti ka küsida meilt, mida te tahaksite just sellelt ülikoolilt teada, kui me saame ette teada täpsemalt. Et katsume teie jaoks olla olemas kõik võimalikel viisidel. Aga loodetavasti kohtume siis juba teiega siin niimoodi kõrvaklappide kaudu juba oktoobris. Kõik. Purgis.